Ізольды сустракаем. Шчасця, радасці жадаем. І ў госці да нас запрашаем. Спасибо. Это наш хлеб, это надо пробовать. Да. Настоящий, что ли? Да, каравай настоящий, и мы вам сегодня соберем, да, как положено. Давайте, давайте. Ой, попробуй. Не, это не гуляш, это все сакральное. Спасибо. Ух ты, как ухватишь. Катя, ты будешь? Покажи, будешь. Я буду Да, это всех классно. спрашивать. Да. Так, уважаемые коллеги, вот частуйтесь. Уже в современности в 23 году наша гимназия получила право носить гордое имя Риммы Шершневой. И вот немного о самой юной героине вам расскажет Алиса. Поверните просто вот туда. Про жизнь ее и как она совершила сам подвиг. Алиса, пожалуйста. Рыма Іванаўна Шаршнёва нарадзілася 28 ліпеня 1925 года ў Добрышы Гомельскай вобласці. Яна радзілася ў сям'і леснічага і дамахазяйкі. Яна была сярэдняя з трох сестер. Калі грымнула вайна, дзяўчынка закончыла толькі 9 класаў. 10 клас яна акончыла ў селе Тоцкая Арнабускай вобласці. Яна прасілася на фронт, але ў ваенкамаце ёй адмовілі, казалі, я маладая яшчэ. Яна пайшла ў школу радыстаў, і тады потым яе зачыслілі ў брыгаду імені Розава. 25 лістапада 1942 года бригада імені Розова получила загад разгромить нямецкі гарнізон. Тады дзяўчынка здзейсніла свой подзвіг, яна закрыла амбразуру фашысцкага дзота сваім целам. 6 снежня 1942 года дзяўчынка памерла. Мы свята верым, пакуль жыва памяць аб Рыме Шаршнёвай, Рыма Шаршнёва будзе жыць вечна. Которые создавали поисковый отряд нашей школы, легли в основу создания аллеи героев. Вы, наверное, видели здесь уже. И сегодня расскажем немного о самих героях и истории создания этой аллеи. Мария, прошу, пожалуйста. Адным з напрамкаў работы нашага музея з'яўляецца ваенна-патрыятычнае выхаванне. Велізарную ролю ў ім адыгрывае алея герояў, размешчаны ў скверыку нашай гімназіі. Там стаяць бюсты герояў Вялікай Айчыннай вайны, такім як Марат Казей, Лёня Голікаў, Коля Гойшык і Люся Герасіменка. Яны былі зроблены канструктарам Мінскага аўтамабільнага завода, першым дырэктарам Чоўскага заапарка, ветэранам Вялікай Айчыннай вайны Рэзінам Фёдарам Ідэлевічам, якога ўжо, на жаль, няма ў жывых. Адкрыццё алеі было ў 1965 годзе. Спачатку бюсты герояў стаялі перад уваходам у школьны будынак, але пазней была адкрыта алея герояў у дворыку школы. В здании, извини, пожалуйста, которое сейчас мы находимся, так выглядело вот прям вход главный. Кожны год 1 верасня, 6 снежня на дзень памяці Рымы Шаршнёвай і 9 мая ускладваюцца гірлянды славы да бюстаў, якія зроблены з хвойных галінак і перавязаныя чырвонай стужкай. Мы абавязаны ведаць і памятаць подзвігі юных герояў, якія аддалі свае яшчэ зусім маладыя жыцці на карысць будучых пакаленняў. Спасибо большое. Вот такая вот немножко патриотический момент, который мы хотели бы поделиться, потому что действительно имя Риммы Шершневой, аллея героев, она всегда на слуху у гимназистов, мы сохраняем память и традиции. Да, которые... Ну и вот мы хотим, чтобы вот эти герои сохранились и в современной молодежи, они знали, на кого можно посмотреть и на кого можно равняться. Урока математики детям в младших классах нужны были счетные палочки, а уже в старших – счеты. Как же выглядела школьная форма тех времен? Для мальчиков была классический синий брючный костюм с белой рубашкой, но у девочек было все иначе. Коричневое платье и два вида фартука – черный и белый. Черный одевали для повседневного посещения школы либо же гимназии, а белый на торжественные мероприятия либо же линейки. В дополнение к школьной форме были значки: октябрятский в начальных классах, пионерский в средних классах и уже в старших классах комсомольский. Вместе со значками были красная пионерская пилотка и красный пионерский галстук. Спасибо большое. Ну, все мы знаем про Всесоюзную молодежную организацию, как дети стремились в нее попасть. Это действительно было почетным. И все хотели гордо носить звание ленинца. И сейчас о Ленине и о месте этого замечательного человека в жизни каждого советского школьника. Советский ребенок знал такие слова, как мама, папа, родина, отечество и дедушка Ленин. Советские дети буквально выросли на таких книгах, как «Рассказы о Ленине», «Детям о Ленине», «Ленин и дети» писателей Сергея Алексеева, Бонч-Бруевича и многих других. В школах призывали учиться, как Ленин. Советских школьников в школах встречал плакат с его словами: «Учиться, учиться и еще раз учиться». Чем же знаменит этот человек? Владимир Ленин создал первое в мире социалистическое государство, которое просуществовало 3/4 века. За это время Советский Союз смог победить разруху после Первой мировой и гражданской войн. Дату рождения Владимира Ленина знал наизусть каждый гражданин СССР: 22 апреля 1870 года. Школьники СССР становились октябрятами, а позже пионерами. Перед тем, как стать пионерами, октябрята в торжественной обстановке произносили слова пионерской клятвы: «Жить, учиться и бороться, как завещал великий Ленин». Повзрослев, пионеры становились комсомольцами, а позже держали путь в Ленинскую партию, партию коммунистов. Имя Ленина буквально сопровождало советского школьника в детстве, воспитывало уважение к труду и усердной работе над собой. Алексей? Спасибо, Молодцы. что вы это сохранили, об этом Молодцы. рассказываете. Да, это одно из основных направлений, действительно интересно. И Воспитание базируется на нескольких основных направлениях. Одно из них – это уважительное воспитание государственной символики, чувств гордости и уважения к нашим государственным символам. С этой целью мы создали в гимназии знаменную группу и венковую группу. То есть знаменная группа занимается у нас выносом государственного флага на всех мероприятиях различного уровня, от внутригимназических линеек дисциплинарных до республиканских научных конференций, которые проходят у нас на базе гимназии. Классе в этой гимназии. Сейчас я воспитанница военно-патриотического клуба «Сталь». В будущем я планирую поступить в военную академию Республики Беларусь. Ну вот, на вызове мне очень понравилось. Я определилась окончательно своей будущей профессией. Мне очень понравилась жизнь курсантов. Она очень насыщенная и интересная. Меня зовут Соня, я учащаяся 10 В класса. Я также, как и Лера, участвовала в военно-патриотическом турнире «Вызов». Мне тоже все очень понравилось, и как раз-таки после этого турнира я тоже приняла решение поступать в военную академию на общевойсковой факультет. И это так. Ну, еще я, можно добавлю, да, вот один из кандидатов, который баллотируется у нас, лидеры гимназического содружества. Гимназия номер 25 имени Риммы Шершневой города Минска включена в национальный проект «Сеть школ мира Республики Беларусь» Белорусского фонда мира. Это одно из самых массовых общественных объединений, насчитывающее 146 организаций, открытых во всех областях, районах и крупных городах Беларуси. Деятельность фонда направлена на воплощение в жизнь простых и важных для каждого человека идей – мира, дружбы, взаимопонимания, согласия, любви и милосердия. Педагоги, учащиеся, родители участвуют не только в мероприятиях, организованных фондом, но и инициируют проведение своих. Ежегодно пионерская дружина гимназии проводит ряд мероприятий, посвященных подвигу Риммы Шершневой и героям Великой Отечественной войны. Торжественно возлагаются цветы на гимназической аллее пионеров-героев у мемориалов и памятников города Минска. Правда. Так, Много. Это вот те ребята со сцены, как вы говорили, уже побрились? Так, Димочка, калі ласка, табе слова, прашу. Калі ласка ў наш музей, просім шчыра мы гасцей. Тут цікава ўсяго мноства, народу роднага рамёства. Рады вам іх паказаць, у вершах прозе расказаць, скуль узялося і чыё, што адлюстроўвае яно. Добры дзень. Мне вельмі прыемна вітаць вас у сценах нашага гісторыка-краязнаўчага музея «Невычэрпная крыніца гісторыі», які адчыніў свае дзверы для наведвальнікаў у 1987 годзе. А пачалося ўсё з трох экспедыцый у розныя вёскі Беларусі. Затым вучні гімназіі сталі самі прыносіць разнастайныя рэчы, а таксама рэчы прыносілі настаўнікі і бацькі вучняў. Гэта і ўсё складае асноўную частку нашага музея. Калі ласка, пройдемте далей. Дакрануцца хоць крышачку толькі душой і сэрцам да ўсяго таго, што было блізка і дорага нашым продкам. Паглядзім на звыклыя. Для вас і для нас рэчы зусім іншымі вачыма. Покудзь прыгожа ўбіраецца. Гаспадыня звычайна вешала, упрыгожвала абразы ручнікамі-набожнікамі. Калі прыходзіла свята, Дзяды, Каляды ці Вялікдзень, гаспадар садзіўся на покудзь, а каля яго садзіліся яго родзічы, з правага і з левага боку, не абы як у перамешку, а спачатку дарослыя, потым маленькія. Успаміналі добрым словам дзядоў, прадзедаў, частаваліся. Пелі малітву: «Не стой, Божа, за дзвярамі, да ідзі, Божа, ў хату, да сядзь, Божа, на куце, да дай долю маладзе». Экспазіцыя па праваслаўным краязнаўстве, у якой знаходзяцца наступныя экспанаты. Старажытныя іконы, пакрытыя даматканым ручніком, складзень двухстворкавы, урывак з кнігі «Біблія», каляндар 1907 года, у якім змешчаны зместкі аб духоўным і грамадскім жыцці горада Мінска. Асаблівым экспанатам у нашай экспазіцыі з'яўляецца ікона з царскіх брам царквы, якая была разбурана ў гады Вялікай Айчыннай вайны. Калі ласка, «Хата з матчынай душой». Калі ласка, Сашенька, прашу. У любімай мове, роднай, наскай, ах, якія словы, калі ласка, як звіняць яны сардэчнаю струною, праз усё жыццё ідуць са мною. Затрапіць госць у будзень а ці ў свята, калі ласка, ў хату, не паспелі сесці пры сустрэчы, як патэльня заскрыпчала печчу, бульба, смажаніна і каўбаска. Пакаштуйце, людцы, калі ласка. У гэтым вершы вельмі хораша відаць, што беларускі народ адлучваўся гасціннасцю. І вось у нашай экспазіцыі змешчаны самавар з 1870 года. Не бездзюруць, што люд шаноўны адзіюць, а таго самі не знаюць, што беларусы вырабляюць. Зярняткі лёна сеюць у глебу і ашчаджаюць не менш хлебу. А сінявокі той лянок, прыгожы, стройны і высок, расце на славу і на дзіва, бо зра прыкладзена тут сіла, па восені лянок збіраюць, сушаць, гнуць і вытрасаюць, кала ў рот гарша зносяць, да прасніцы кудзеля просяць. Хутка спрытна ў праб'юць жанкі дзяўчаты ніткі, дзеці ахвотна падсабляюць, ніткі на шпулькі завіваюць, а далей кросны строяць у хаце і садзяцца за іх маці. Чаўнок нібы страла лятае, што толькі ён не вырабляе. Посцілкі, палатно, хаднікі, паясы, абрусы, рушнікі. Выходзяць з-пад умелай рукі, а ўзоры вабяць і чаруюць, настрой цудоўнейшы даруюць. Сюды зірніце на кашулі, расшылі янкам іх ганулі, паясы выткалі, сплялі, каб даспадобы ім былі, і кафтаны павышывалі, у святы дзяночак апраналі, а шакоўныя спаднічкі, як дастану маладзічкам, фартушкі іх аздабляюць і стан яшчэ больш выдзяляюць. А вось рассеўся капялюш. Вось ён капялюш, да. Так, калі ласка. Ты рукой яго не руш, бо можа форму сваю страціць. Для беларусы ён шмат значыць. Хоць крохкі тоўсты пузаты, а глядзіць, як зухавата. Лапці таксама былі уборам. З лазы пянькі плялі іх хорам. Так, добра, дзякую, калі ласка, Кацюшка. Тут посуд з гліны размясціўся. Божухна, каб не разбіўся. З банкі, місачкі і кружкі пасалі побач, нібы дружкі. А чароўныя гаршочкі надулі шчыры свае шчочкі. Плечкі туга павязалі, спарышамі іх назвалі. Касцам гаршкі верна служылі, бо ім абед у іх насілі. Скарбонкі, розныя вазы всім падабаюцца адразу. Пошли, калі ласка, далей. Подождите, Да, я буквально на прошлой неделе заходила в музей, знаете, как-то зайти, посмотреть, как дела. Все вот эти вот глиняные кувшины стоят кучками. И сразу я говорю: «А что вы тут делаете?» А говорю: «А как? Каждый вот этот ковшик сделан в отдельной области, то есть вот ребята изучают, какие особенности глины в каждом из, ну, вот областей Беларуси. То есть там не просто вот жбан, да, а за каждым жбаном еще, оказывается, тоже может проводиться огромная исследовательская работа, то есть где, почему, с какой глины, какие примеси. Ездили вот Даник со своей семьей, Елена Кузьмина, ну, брали с собой, да, ездили в Дудутки, это такой у нас, ну, так скажем, развлекательный экскурсионный, ну, вот центр относительно недалеко под Минском, где вот работают в гончарной мастерской, вот брали мастер-класс для того, чтобы понять, так все-таки, как правильно замешивается глина, ну и так далее. Вот, ну, в общем, можно говорить бесконечно. Прадаўніх самых паважаных рамёстваў. У народзе каваля лічылі волатам, у чыіх руках жалеза, агонь станавіліся паслухмянымі. Кавальская справа не мае паўтораў, кожная рэч унікальна і адзіна ў сваім выкананні. Кавалі заўсёды былі паважанымі і нябеднымі людзьмі. Таксама гэта рамяство было заўсёды абвеяна міфамі і легендамі, бо толькі каваль мог зрабіць жалеза паслухмяным, што было цікавым і незразумелым. У нашай калекцыі ёсць больш за 30 прасаў, яны ўсе працавалі на вугольчыках. Таксама у нас ёсць 5 незвычайных прасаў. Таму што яны былі падобны на печку, і дым выхадзіў праз камін. Трубу, праз трубу. Так, добра, малайчынка, правільна. Хай сярдзіта не кінецца на вас. Проста перавёрнутая ночва нагадваюць парсюка, які выцягнуўся на зямлі, задрамаў. Здагадались? Ну гэта ж ночвы. А ночвы — гэта драўляная пасудзіна з шырокім адкрытым верхам. Ночвы рабілі з ліпы, ясеню, асіны. Спачатку ад тоўстага ствала адпілоўвалі ладны кавалак, расколвалі папалам, выдзёўбалі сярэдзіну, сценкі, дно згладжвалі металічнымі інструментамі. За лета ночвы высыхалі і потым доўга-доўга служылі сваім гаспадарам. Некалі ночвы былі ў кожнай вясковай хаце. У іх мылі бялізну, купалі дзяцей, гатавалі мяса для каўбас, шчакавалі капусту перад тым, як сыпаць яе ў бочку. Старыя ночвы не выкідывалі, а трымалі ў двары замест карыта. З іх куры і гусі пілі ваду. На змену драўляным ночвам прыйшлі металічныя або пластмасавыя, таксама зручныя і прыгожыя. Калі няма лазні, зімою у іх мыюцца не толькі дзеці, але і дарослыя. Кавалі працы сялянскія дэталі. Касу, сярпок і малаток. Знаёмся з імі, наш браток. Тут прас, жалезная падкова, для хады каня аснова. Гаршкі, лямпы і фанар меў кожны крупны гаспадар. Так, добра, дзякую. Ідзі, калі ласка, далей. Так. На гэтай экспазіцыі вы можаце ўбачыць гадзіннікі. Яны ўсе розныя. Здесь ёсць 20 наручных, 5 звычайных, 5 будзільнікаў і двое з маятнікамі. Разумеецца, яны ўсе былі зроблены рознымі фірмамі. Але большая частка была зроблена фірмай «Янтар». Яна пачала працу ў 1950 годзе. У 2004 годзе закончыла. Гадзіннікі былі настолько цікавымі, што ў адзін час времени будильники гэтай фірмы пачалі использовать замест валюты. Также некаторая частка была зроблена фірмай «Луч». Яна пачала працу ў 1955 годзе. У 2010 годзе была продана замежнай карпорацыі. Гадзіннікі зарабляюцца до сих пор, только ўжо не под нашим именем. Беларусь 59 убачыла свет на мінскім заводзе ў 1959 году, 64 гады таму назад. Яна состоит з 10-лампового прыемніка і радыёпрайгравальніка. З дапамогай гэтага можна было слухаць трансляцыі радыёперадач і папулярную музыку на вінілавых кружэлках. Гэта патэфон. Першыя патэфоны выпускаліся ў 1907 годзе французскай фірмай Патэ. Ён быў малагабарытны і пераносны. Ён не патрабаваў падключэння да электрасеткі, ён завадзіўся з дапамогай ручкі. Аднаго завода хапала на прайграванне двух сторон кружэлкі. Напрыклад, футра, ежа і інш далей. Але першымі сапраўднымі грошамі на тэрыторыі Беларусі з'яўляліся рымскія дынары і чэшскія соліды. Пасля трывання ВКЛ на тэрыторыі Беларусі хадзілі літоўскія грошы. А ў час Рэчы Паспалітай на тэрыторыі Беларусі хадзілі барацінкі, гэта грошы, зробленыя з медзі. У часы Расійскай імперіі хадзілі расійскія грошы, таксама купюры. У часы БССР хадзілі савецкія грошы і купоны. Таксама пасля атрымання незалежнасці ў 1991 годзе часова на тэрыторыі Беларусі былі ўведзены савецкія грошы і купоны, але 27 мая 1992 года на тэрыторыі Беларусі з'явіліся зайчыкі. Яны мелі выхоўваючы характар для ўсей Рэспублікі Беларусь, таму што на іх былі намалёваны розныя жывёлы, напрыклад, зубр, рысь, вавёрка і так далей. Таму яны мелі выхоўваючы характар для дзяцей Рэспублікі Беларусь. Гэта шэрстабітны і валяльны промысл. Каб зарабіць грошы, шапавалы вандравалі па розных краінах і нават траплялі ў Амерыку. З воўны выраблялі карціны, кажухі, валёнкі, мужскі галаўны убор, магеркі і рукавіцы. Магеркі — гэта мужскі галаўны убор 16-19 стагоддзяў. Ён насіўся круглы год. Яны былі звычайна вышынёй ад 15 до 20 сантыметраў. Найлепшыя магеркі выпускалі ў Дрыбіне, Гарэцкі раён. Зараз адгадайце мою загадку. 10 братоў у дзве скуры адзеты. Нет, перчатки, перчатки. Правільна. Гэта рукавіцы. Рукавіцы звычайна насілі сяляне, бо ў паноў былі кажухі з длиннымі рукавамі. Так, а то незвычайны экспанат, я ж казала. Да, Пакажы там, незвычайны калі ласка, экспанат. прашу. Праўда, усе ведаюць, мусіць, гэты экспанат. Так, калі ласка, праўда? Потому што ён у вас і нас Якімі аднолькавы. стрыглі авечак, каб палучыць воўну, з якой ўжо ўсё гэта выраблялі. Так, добра. Нараджэнне Ісуса Хрыста, які з'явіўся на свет, каб збавіць людзей ад грахоў, навучыць іх дабру, згодзе і міласэрнасці. Гэта вельмі старажытнае і надзвычай цікавае народнае свята. Увечары перад калядамі сям'я збіралася на першую куцю. Куцёй раней называлі кашу, звараную з ячных круп. Часам і пацалочвалі мёдам. На першую куцю можна было было есці ўсё, акрамя каўбас і мяса. Пасля вячэры прыходзілі калядоўшчыкі, яны спявалі, плясалі, за гэта гаспадар хаты адарыў шчодрымі пачастункамі.